Dobundorgon hugunna tülber biterledu nüherga ilinnem bilit zapit bidan kemin bilayaga eyen nedem Tüerem üye kuru dünüre erem nedem Bugün emye bir belpestin ay görsilik algıstılın dümür lümsü sirüdüger dümür yılla uatattıgar Oğlan ki uyan kutun oy doğrana boğulan ayni Kırımpanı kıtta kıttis Komustuğun kıtta kolboz Komumnahtığla dodoydu oyuttara Atta halak mengelere Atır bıtındayın Dobunu toyu kılha Düger, üngür, yılla, uatat digar. Огромная благодарность, волшебный голос, мурашки по телу. Лариса Михайлова, ваши аплодисменты. Великолепно исполнила импровизацию на стихи народной поэтессы Республики Саха-Якутия Натальи Михайловой Сайя. Благодарим вас.